Amanecer, el día rayó, hubo una escena que me impresionó. Un ángel pelea con Jacob, que por su victoria luchó y jamás desistió. No soltaba el ángel, él mucho insistió, él no saldría de allí sin su gran bendición. De tanto que él insistió, el ángel le tocó y bendecido fue Jacob. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. No soltaba el ángel, él mucho insistió, él no saldría de allí sin su gran bendición. De tanto que él insistió, el ángel le tocó y bendecido fue Jacob. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. La unción de Dios sobre mí. Al amanecer, el día rayó, hubo una escena que me impresionó. Un ángel pelea con Jacob, que por su victoria luchó y jamás desistió. No soltaba el ángel, él mucho insistió, él no saldría de allí sin su gran bendición. De tanto que él insistió, el ángel le tocó y bendecido fue Jacob. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo mas vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. Quiero mi bendición y nada va a impedir. Sin ella yo no salgo de aquí. No importa cuánto tenga que luchar. No puedo más vivir aquí sin ti. Nada va a impedir la unción de Dios sobre mí. No soltaba el ángel, él mucho insistió, él no saldría de allí sin su gran bendición. De tanto que él insistió, el ángel le tocó y bendecido fue Jacob. Kompañá nos awor den e kaminata di e fe pa e kambio di bo historia na e vado di Yabok. Bon dia pueblo di Dios bendicion cu e Spiritu di Dios awe mainta por fortalece bo fe y fortalece bo bida pasobra nos ta den e caminata di e fe pa nos por yega na e bado di Jaboc e mesun lugar cu Jacob a cambia su vida ora el a lucha cu Dios. Pero awendia hopi hende tambe tin un transformacion den nan bida, un cambio, un cambio total pasobra e bendicion cu Jacob tabata ke tabata e bida completo, pasobra e tabata tin tur cos cla. E tabata tin tur kos kaba, e tabata tin famia bendishoná, bida finansero bendishoná, pero ainda tabata tin falta di algu. Palabra di Dios ta revelá Génesis 32, versíkulo 26. Wak ku pastor, E ora ei el a bisa, Laga mi bai, pasobra dia ta bai habri. Ma Jakòb a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. Na e lugá ei ku bo ta mira einan, Jakòb a lucha. Jakòb el a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. Jacob no tabata por bolbe bek ku su famia sin e bendishon di Dios, sin un kambio, sin un transformashon, sin un bida kompletamente kambiá. Abo ku ta skucha mi, ku ta wak mi, bo ta kere ku e mesun Dios ku a transformá e bida di Jacob e por transformá bo bida? Si bo ta bisa, Pastor, mi ta kere, e altar ta kla, tur kos ta kla, e shelu ta kla pa transformá e historia di bo bida. Bon wak un testimonio di un persona tambe ku el a gara Dios, el a gara Dios i el a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi tambe. Ban wak e testimonio aki, despues nos ta bai uní nos forsa den orashon. Mi historia de muchos problemas porque pues yo caí en el alcoholismo y la drogadicción. Pues en la calle me peleaba yo con, los, con las personas. Bueno, pues toda la gente me señalaba de que yo era un borracho, era don nadie. Yo, pues yo no era nadie. Todos se burlaban y todos decían que, pues, que era un borracho y yo no, pues no tenía, ahora sí no iba, pues no, nunca iba a dejar de tomar, así como yo era. Mi mayor sueño era formar una familia y, y tener mi casa propia. Y pues todas las comodidades ahora sí. Pero pues sin embargo no fue así. Trabajaba y pero todo lo que ganaba pues era para el vicio. Era para el vicio que tenía. Pues ella sí me decía que se iba a separar de mí, porque pues ella veía que en mí no había un cambio. En mí no había un cambio y entonces ella dijo, mejor, si es por mí, dice, mejor nos separamos, porque pues tú no dejas de tomar y siempre me prometes que vas a dejar de tomar y nunca, no puedes. Sentía un vacío, un vacío, y aunque tomara yo y aunque iba yo a las fiestas, pero eso no, no, o sea, al otro día yo sentía, yo me sentía un vacío, sentía un vacío por dentro. Yo dije, ya no tengo solución para esto. Entonces yo dije, mejor quitándome la vida. Dije, ahí se acaba todo. Ahí se acaba todo quitándome la vida. Dije, me voy a tirar en un puente. Y dije, yo ni ella ni le voy a decir a mi esposa, nomás voy a salir así. Y me tiro a un puente y ya, de ahí se acaba todo. Se acaba el problema. Yo llego al Templo de los Milagros. Cuando yo empiezo a participar de las reuniones y escucho que hablan de la campaña de Israel. Realmente creí un cambio, quería ver un cambio y por eso yo decido a sacrificar. Entregué mi vida en el altar y dejo todo, lo que es los vicios, las malas compañías, la droga, todo dejé. Mi historia ya cambió. Hoy, gracias a Dios, tengo 2 negocios, tengo 2 camionetas, tengo como 4 terrenos. Mi vida se transformó con mi esposa, pues ya estamos bien. Y hoy ya no hay más peleas, ya hoy ya platicamos, salimos. Lo más bonito es que tengo el Espíritu Santo. Es lo más bonito de todo. La vida cambia. Todo lo que es estar, cuando se siente un vacío por dentro, cambia todo porque pues, el Espíritu Santo te llena, te fortalece. Ta momento di oracion, ban papia cu Dios. Señor, mi Dios y Tata, den e nomber di nos Cristo Jesus, mi ke yamabo danki, pasobra te akinan, Señor, ta duna nos forsa. Forsa pa nos por sigui den nos lucha, Señor. No lucha ku no ta bai tin kontesta. No, mi Dios, un lucha ku sí ta bai tin kontesta. Uni ku nos tin un pueblo, ku tur mainta trempan, Jesus, ta uni ku nos den orashon. Ta pidi, Señor, forsa, forsa pa nan sigui, mi Dios, den su sakrifisio, den su lucha, pa un kambio di identidat, pa un kambio di historia, Señor. Hopi hende ku ta, mi Señor, uni ku nos den orashon, ke kambia tambe su historia. P'esei, mi Señor, nos tambe ta gara Bo, mi Tata, ku henter forsa ku nos tin, Señor. Nos no ta laga Bo bai, Señor. No, mi Tata, pasobra Abo ta e úniko solushon, e úniko speransa ku e persona ei tin, Señor. E speransa di un mama ku ta desesperá pasobra ta mira su yunan, mi Dios, pèrdí den visio di droga, di alkohòl, desorientá. Mi Dios, e úniko speransa di esposa i kasá ei, ku ta bringa, lucha, mi Señor, pa su kasá, bandoná e visio di alkohòl, e visio. visio di droga, e lucha, mi Señor, di e persona ei pa vensé e kanser. E dòkter a bisa kaba, bo tin kanser, bo tin un mancha den bo pulmon, bo tin un problema den bo salú. I e persona ei a sali for di hospital, Señor, desesperá, angustiá. Mi Señor, abo so tin e solushon, mi Dios, pa e problema ei. Un kambio di storia, un kambio di bida, mi Señor. No ta fásil, pero p'esei nos ta akinan, Señor, den orashon. Huntu ku mi tin un pueblo, mama, tata, tin kasá, tin yu, mi Señor, ku no ta aseptá mas, Señor, biba asina. Nan a kansá kaba di biba asina, mi Tata, mi Señor. Tambe tin un pueblo ku a subi riba e altar aki, Señor, ku e desishon di kambia i ku e disposishon di sakrifiká, no loke nan ke, pero loke Señor a bisa, loke Señor a pidi, Señor. E lucha, mi Tata, di bo pueblo ta fuerte, Señor, pero tambe tin hopi hende ku ainda no a tuma e desishon di lucha, ainda ta aseptá un bida robes, ainda ta biba asina, Señor, den un bida di humiashon, di frakaso, di derota, ainda ta asina, Señor, sin forsa. Hopi hende e diabel a broá nan mente pa nan aseptá biba asina. Nan ta bisa, Mi bida no ta kambia pasobra mi a nase asi, mi famia tabata asina, pero esei no ta berdad. O Dios di Jacob, o Dios di Israel, abri e shelu awe mainta, Señor, skucha nos, skucha nos, Señor, duna nos awe e kapasidat i e forsa pa nos por subi riba bo altar ku e kurason, mi Tata, di nos di nos mana, ku e bida, ku e karakter di nos envelop, Señor, pa nos por sakrifiká. Nos no ta hasi huega ku nos fe, nos no ta hasi huega ku nos bida, pasobra tin hende, Señor, ku si Señor no kambia, nan no tin mas speransa. Tin hopi hende ku si e kambio no ta yega awor aki, Señor, e ta bai muri di kanser, e ta bai muri, mi Tata, di bebe, e ta bai muri di hopi sigaria, e ta bai muri di depreshon. Yudansa mi ta pidi bo, Señor, socorro, auxilio, Señor, Manifesta bo poder awor, Señor. Tin hopi hende riba cama cu cancer, cu tumornan, hopi hende desanima, hopi hende cu no tin forsa. Pa mi Tata cambia e storia di nan bida y abo ta e unico cu por cambia e storia ey, e unico, Señor. Mientras nos tin rosea, mientras nos tin forsa, nos ta bai ta akinan den orashon, nos ta bai subi riba e altar. Mientras nos tin inteligensia, nos ta bai usa e sabiduria ku Señor a duna nos pa buska bo, Señor, pasobra e pueblo ei mester di un kambio i bo Spiritu por duna e kambio ei. Mi no ta laga bo bai, mi no ta laga bo bai, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná nos, Señor. Pa fabor, mi Señor, mi Tata, fortalesé esnan ku a subi riba e altar kaba, ku tin su envelope, ku tin su fe, ku tin su forsa, i awe mainta ta uní ku nos den orashon. Hopi hende ku awa ku ta kai for di su owo, Señor, di dolor, di angustia, i esnan ku no tin kurashi di tuma e desishon pa kambia pasobra e tin medu, enkurashá nan. Ta esei loke mi ta pidi bo, den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amén i amén. Meneer, señora, e altar ta kla. E shelu ta kla. Dios ta kla pa e lucha den e badu di Jabok. Si bo bisa, Mi ta kla. pa kambia, pasobra mi ta kansá di e bida ku mi ta bibando. Entrega tur, tur loke bo tin den man di Dios. Ata e envelòp pa bo sakrifiká i bo pidi Dios un transformashon. Pero mester lucha. Despues ku bo tuma envelòp, ata e lucha ta kuminsá, e lucha spiritual. Amén? Si bo tin e seta, tene e seta den bo man. Ungi bo kabes. Forsa di Dios ta ku bo. Bon djabièrnè, nos ta kla pa e guera spiritual kontra tur e maldishon awe djabièrnè di liberashon. Bo ta bon bini. Amén. Felis mainta. Dios bendishona bo. Kuantu tempu bo tin luchando pa rekonstruí bo famia? Abo ku ta mama a lucha pa saka bo yu for di droga. Hende muhé ta lucha pa reskatá e amor di su esposo ku a fria. Abo ku ta yu i ku a hasi tur kos pa hala bo tata leu for di alkohòl, pero ta luchanan ku bo no a logra vense. Beibel ta mustra nos e historia di Jakòb ku tabata lucha for di den barika di su mama. I na vado di Jabòk el a lucha ku Dios i kambia su historia. Riba altar, tur esnan ku ke kambia nan historia por, den e luna di yüli aki, manifestá nan fe pa medio di sakrifisio. Kampaña di Israel na e vado di Jabòk, e lucha ku Dios.